Astaghfirullah Rahman Olgomona hazdasa Munrazi hiç evşinab Fi'lu qavlu yaldasa Dudasarrak gafulsun Kaşarab kalaldasa Bakarab hit aldasa Beharab kver aldasa Munrazi yavgur elde Balaharab birdasa Ra'ize haram alde Int amun çayaldasa Dudasarrak gafulsun Biçarab hukladasa Dun köşli habulista Adre qonçayaldasa Astaghfirullah tawbo Tana Allah nijetsa Teyan amro habural Kinal gogi köşlabi Harilaro betirhan Asatluha nijeda Dur şar'atul hukma bi Haqirsu lil amalal Muntsavuk insanigi Shalarel gun khadanin Şiklisun badal hare Harun şinal munahal Haburab amal bihun Azab buk insanigi Asilhanin Dudenij Gurha Allah nijeda Kak al zaif Telaro Zakat saht obit ila Adrugel hukuk azol Hisab batsad bila Haramashe muqtila Butluqe nafs telaro Tawbu yalda da imsun Duderusun rukina Heresi mats jibgotun Jahta iblis naqçala Çuhtaye hava merhun Harila dude aman Hidayat alab habunt ahayaste ahila Haqqa dur rasulaste Salat emir bit ila Sunnat tab kodobosun Karaha tabrexila Kamilav iman gilun Islam kodo habila Kudal munahaz dexun khivalgo habilaro Khalil pikru hech ogo Chobogorak telaro Ya Rabbi Nijer Allah Ahibugo dudexun Ahmadil ummatashe urgil biha habeyan Balahalt asarosunt ade rahmatal richan Ahal ruhashe olo Gurhil tsikun habeyan Hab akhir zaman asul zaifam Nijer ruhal Jujahasul tsedasa Tsunne dutsa betirhan Durtsobasul at ifi urqi hech ebugesul Halmag hech ebruq asul Qarishit ashabose Olgo mu'min zabazul reketle iman gitun Allah munan ahuleb hukhal qotize toge Ahmad gundan desulel daraja bigiritlun Ruh bosulev saatash saadat nasib habe Tawbu yasul rahuqan qarid haruge Allah Akhir zamana yasul alamat atum bugin Tawbu astaghfirullah shukru alhamdulillah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah